Lato-lato. Lato-lato. Pag hindi nyo hinawakan ang lato-lato, ako ang maghahawak. Gusto nyo ba yun? Lato-lato. Ni lato-lato tuwak dyan. At tuwantay lato-lato dotan. Yes, sir. Sa lato-lato. Agi matutuyan. Kinikilig. Agi. Binumbun sa masel. Ang paano tayo kaabay ito sa bumbo ng turon? Agi. Tumalula. Maminsan niya. Agi. Kinikilig si Lucky yun. Lato-lato. Lato-lato. Ayaw yung hawakan. Lato-lato. Lato-lato. Kuya, huwag mong pisilin, baka tumigas. Lato-lato. Lato-lato. Talon, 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 talon. Lato-lato. Talon, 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 talon. Pa! Balikan. Pa! Ulo. Bote! Napoy na alam ang bote eh. Isa sa kanang naluwag titi. Pare, sa lanis sa sangkanang ng... Oo. Sabi ko kanina, nang kuya na talpia, bote ako. Saan tatuan mo lang na bote? Lagi nakakalay partner ko, dyan kahit ibang mukha. Lapit ka ng konti, ayun. Balikan! Paa! Balikan! Lato-lato? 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 Lato-lato, talon, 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 balikan! Paa, tuhod, balikan, ulo, lato-lato, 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 paa, talon, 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 balikan! Paa! Bote! Talo na laingan, nakinursunadan mo. Amalasan na laingan. Di wala ibabagato. Puniti ang tukakuno. Balikan, aliwan agad. Balikan. Aliwan agad. Agad. Kanto. Okay, next. Balikan! Balikan, aliwan balikan. Lato-lato. Kamu pa? Lato! Ano mo? Lato. Lato. Lando, lando! Gusto para lamang may lando kasi. Sumatay lando. Sumatay lando. Ulo. Ulo! Paa. Paa! Balika. Balikan! Lato-lato. Lato-lato! Mana? Lato-lato. Kamu? Lato-lato! Lapo-lapo! Lapo-lapo lang. Balikan. Ulo. Paa. Lato-lato. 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 Paa. Balikan. Talon. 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 Balikan. Paa. Talon. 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 Dahil magaling kayo with a twist. Pag sinabi kong ulo, ulo ang hahawakan. Pag sinabi kong lato-lato, lato-lato ang iyong hahawakan. Pag sinabi kong pakita ang lato-lato, kailangan ipakita sa buong sambayanan ang inyong lato-lato. Dahil kung hindi niyo ipapakita yan, ako mismo ang magtatanggal ng inyong suot. Paa! Balikan! Lato-lato. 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 Lato-lato.
Pakita ang lato-lato. Pakita niyo ang lato-lato. Balikan! Paa! Balikan! Ulo! Paa! Balikan! Talon! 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 Ulo! Paa! Bote! Okay, dahil sa nanalo, ibigay na natin ang kanilang gift mula kay Congressman Mark.